Un o flaenoriaethau uchaf ffermwyr ym Mylfyddygon Cymru yw cadw anifeiliaid fferm yn iach ac yn ddiogel drwy roi'r gofal gorau posib iddyn nhw. Mae gwrthfiotigau yn offeryn hanfodol ar gyfer trin heintiau bacterol a allai fod yn ddifrifol mewn anifeiliaid fferm. Fodd bynnag, mae ymddangosiad ymwrthedd i wrthfiotigau yn fygythiad mawr i anifeiliaid, phobl a'r amgylchedd. Gall camddefnydd gwrthfiotigau ei gwneud yn llai effeithiol, gan olygu bod ymwrthedd yn datblygu i'r meddyginiaethau pwysig hyn. Ond, drwy weithredu nawr, gallwn helpu leihau'r baich hwn a sicrhau y gellir defnyddio gwrthfiotigau yn y dyfodol. Sefydlwyd y brosiect Arwain DGC mwyn lleihau ymwrthedd i wrthfiotigau drwy gefnogi ffermwyr, mylfyddygon a pherchenogion ceffylau i leihau'r angen am gwrthfiotigau. Drwy ymchwil ar raddfa fawr gyda data a gasglwyd dros 4,500 o ffermydd, rydym yn archwilio defnydd gwrthfiotigau ledled Cymru. Rydym yn casglu samplau amgylcheddol ar ffermydd mwyn archwilio a gwerthuso ymlediad ymwrthedd gwrthfiotig. Rydym yn darparu cefnogaeth i mylfyddygon i'w helpu i osod safonau uchel wrth ragnod i gwrthfiotigau ar gyfer anifeiliaid fferm mwyn atal defnydd diangen. Gan ddefnyddio technoleg newydd ac amaethyddiaeth fanwl, rydym yn helpu ffermwyr i leihau'r angen i ddefnyddio gwrthfiotigau. Rydym yn flaenllaw yn hybu defnydd cyfrifol o wrthfiotigau ar ffermydd Cymru drwy gysylltu arbenigwyr ac ymchwilwyr yn y diwydiant a ffermwyr a mylfyddygon. Drwy gymryd ymagwedd iechyd cyfunol, rydym yn cael hyd i ddatrysiadau sy'n ymddiffyn anifeiliaid, pobl a'r blaned. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan a dilynwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol gan ddefnyddio'r hashnod @arwain DGC.